Kris Jenner. Jadi siapa Jenner? Lupa. Bruce Jenner. Jadi Oh Kris Jenner. iya Bruce Jenner. Jadi Kris Jenner. Bruce Willis. Kris Jenner emaknya. Oh, emaknya? Tahu udah lupa gue. Bruce Willis. Ini Rambo. Bukan Dayan. Ini nih bewok ya. Cengkeh coy. Apa? Cengkeh. Kayaknya cengkeh. Cengkeh direbus. Oh iya. Buat Buat batuk ya? sama madu. Cengkeh madu. Iya. Itu bisa mengurangi ya? Iya. Tapi yang bisa mengurangi lagi, cobalah puasa. Nah, kan gue puasa mulu, Dul. Orang-orang yang ngatain gue gak puasa. Gue tahu nggak cara bedain madu asli sama madu palsu? Kasih tahu. Madu asli nggak basi. Nggak dikerubungin semut. Tadi nggak hitam. Cuh, jawab Cuh. Apa? Lu dong. Gue gak tahu Kata sebenarnya. bapak musola kalau madu asli kalau dibawa ke rumah piring melayang katanya. Oh, di madu. Bini kedua. Bini kedua. Bapak musola jujur. Jokesnya Tapi jujur. deh. Itu sih nemunya banyak banget nih gitu-gitu. Gak emang gue pas. Gue nongkrong pagi-pagi habis salat subuh bawa bapak. Udah total teluk 55 ke atas, 60 tahun. Begitu nongkrongnya. Obrolannya begitu tuh. Begitu bercanda-bercandaan nih, talek. Iya.